Dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Teresa Konko i jestem prezesem Stowarzyszenia Dimash Kudaibergen Fan Club Polska. To jest organizacja społeczna, która zajmuje się przede wszystkim promocją twórczości artystycznej Dimasha Kudaibergena, ale również promocją kultury, historii Kazachstanu. Dzisiaj biorę udział w projekcie zainicjowanym przez pana Maksima Ponomarenko, to jest naukowiec ze Słupska, który z okazji 180. rocznicy urodzin Abaya Kunanbay-Uły zorganizował taki projekt Abay na fali. Polega to na czytaniu fragmentów słów Abaya. Ja bardzo cieszę się za zaproszenie do wzięcia udziału w tym projekcie i oczywiście przeczytam wybrany przez siebie fragment. Zanim to zrobię, chciałabym Państwu zaprezentować niezwykły prezent, który otrzymałam. Oczywiście on wiąże się z Abaya. Proszę zobaczyć, otrzymałam w prezencie 2 egzemplarze książki właśnie słów Abaya. Jest to nowe wydanie, ilustrowane. Autorką tego wydania jest pani Gulmira Amandykowa, którą miałam okazję poznać w Almaty. I jest to niezwykła książka. Książka, która zawiera nie tylko tekst słów Abaya, ale bardzo szerokie objaśnienia, przypisy, opisy kontekstu kulturowego, językowego, coś, co dla współczesnych czytelników słów Abaya jest absolutnie rewelacyjną pomocą, aby zrozumieć dokładnie, jakie wartości, jakie prawdy chciał przekazać Abay. Książka została wydana w języku kazachskim, angielskim i rosyjskim. Jest ona również bogato ilustrowana. To jest niezwykłe wydanie. Naprawdę ja uważam, że jakby bez tej książki myślę, że dla wielu osób byłoby trudno zrozumieć Abaya, który tworzył przecież ponad wiek temu. Dlatego ja ogromnie dziękuję za to wielkie wyróżnienie, za możliwość czytania książki Abaya z wieloma wyjaśnieniami, z wieloma bardzo interesującymi przypisami. Jeszcze raz powtórzę, autorką tej książki jest pani Gulmira Amandykowa, której dziękuję i serdecznie pozdrawiam. Ja wybrałam następujący fragment słów Abaya. Oto fragment, który wybrałam, aby zacytować dzisiaj w projekcie Abay na fali. Rozdział 8. Czy ktoś słucha rad i pouczeń? Weźmy wójta i sędziego. Jeśli by zamierzali oni słuchać rad i pouczeń, nie ubiegaliby się o swe stanowiska. Przecież są ludźmi wybitnymi i właśnie po to zostali wybrani, by dawać wzór i pouczać innych. Osiągnęli doskonałość i teraz tylko pozostało im doskonalić naród. Czy zatem zechcą słuchać innych? Z pewnością nie zechcą. Wszak w głowie im tylko jedno. Czy narazić się wysoko postawionym, czy pospolitym przestępcom, czy narodowi, czy wreszcie narazić się samych z siebie na szkody i straty. Myślą, kogo wesprzeć, komu pomóc, a więc słuchać nie zechcą. Teraz weźmy bogaczy. Im w głowie tylko dostatek, chcieliby mieć pół świata, choćby na jeden dzień. Czego nie mają, kupią za swoje stada. Myślami są na wysokościach, oczami popod firmamentem.
Dla nich ani sprawiedliwość, ani człowieczeństwo, ani rozum, ani wykształcenie nie są warte bogactwa. Myślą, że za pieniądze przekupią nawet Boga. Wszystko przeliczają na pieniądze. Wiarę, Stwórcę, naród, ojczyznę, wiedzę, godność, sumienie swoich bliskich. Czy tacy skłonni są wysłuchać słów lub rad? Myślą tylko o tym, jak znaleźć i nająć pachołków do pojenia ich trzód, do ich tuczenia, doglądania, wypasania, chronienia przed złodziejami i wilkami, mrozem i chłodem oraz spieniężania. Sądzą, że jak osiągną to, dojdą do wszystkiego, zdobędą poważanie. Tak więc słuchać nie zechcą. Złodzieje i okrutnicy, nikczemnicy i potwarcy i tak nikogo nie słuchają, a zwykłe szaraczki żyją potulnie, klepiąc biedę. Skoro tak, na co im wiedza, nauka i rozum? Snać biednemu nic po wiedzy i nauce. Gdy chcesz ich czegoś nauczyć, mówią, żeby zwracać się do mądrzejszych. Ich nie obchodzi nic innego, jak tylko to, by nie mieć trosk, zmartwień, jak poprzedni. Takie oto mądrości pisał ponad 100 lat temu Abaj, a my doświadczamy, one są ponadczasowe, one są uniwersalne. To możemy przyjąć również w naszych czasach i w naszej ojczyźnie. One są absolutnie na czasie. Ja jeszcze tylko dodam, że Abajowi poświęciliśmy wiele czasu antenowego w Radiu Dimash. Była u nas audycja Kochać jak Abaj, a także cytowaliśmy słowa Abaja w języku polskim i kazachskim. Abaj jest dla nas bardzo ważnym, bardzo cennym kazachskim filozofem i często sięgamy do jego mądrości. Dziękuję bardzo i jeszcze raz dziękuję panu Maksimowi Ponomarenko za zaproszenie do tego wyjątkowego wydarzenia Abaj na fali.